Makkedani malaikae, "Pekkoni carana, Puang?" Nacappuni amala madecenna napake makkumaja. Na engka mopa tau manuntu. Aga tuntutanna iyaro? Makkeda, "Puang, iyatu tauwe langganakku, iya pabbalu baleka. Engka nengka sewa wettu mabbalu baleka bale lajang eppa 30 sebbu. Purani upaddikantong-kantongeng eppa bale lajang, nawajana 30 sebbu, tetapi sisenna mabbokoi nittesi ceddi, Puang, pattambana di. De uikhlaskan iyaro, Puang." Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyako makkitu dosana na tauwe mulangi." Ya. Gangkanna dosana na tauwe nateke muttama ri lalenna ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Maka hati-hati ibu-ibu kalau ke pasar. Yakko meloki mabbalanca, yakko meloki mala pattamba, aja na naidi majjeppu. Naekia pabbalu'e jeppurekki. Diakke taureng idi ammenna majjeppu, hati penjual tidak ikhlas, di akhirat matu natuntuki. Maka lebih baik cari amannya. Begitu pula narekko meloki melli buah-buahan. Nasaba mabiasa narekko wettunna lesse, wettunna rambutangnge, mabiasani majjijireng pabbalu-balu buah-buahangnge. Depa nakkada pabbalue accobaki nato maccoba. Hati-hati. Ya. Mabiasa maccobaki, lecce siki ko laingnge, de narielli. Gangkanna isappu pabbalu icoba maneng lessena, gangkanna de gaga yelli, nasaba messo toni. Labe toni cinnae. Iya. Iyarega narekko makkedani pabbalue accobaki, accobani. Tetapi iyakko maccobaki is'al, isseng ale. Nasaba mega tau maccoba, samanna megai nacobae naiya nellie. Maccoba sitengnga kilo, iya nelli siperempat kilo. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi bukan cuma pembeli, penjual juga seperti itu, harus jujur. Nasaba uppa-uppanna mabbalu-baluki. Di antara penjual yang curang adalah penjual dengan sengaja menyembunyikan kekurangan barang jualannya. Narekko mabbaluki lesse makecci, akkadaki makecci. Cuma mabiasa yakko jokkaki mangelli, nasuroni maccoba, macenni paccobana. Tetapi sisenna lisuki, makecci maneng iyaro maddikantongnge. Ya. Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hati-hati. Yapo narekko de nattungkai, tidak menjadi masalah. Yang menjadi masalah dengan sengaja mencurangi pembeli, dengan sengaja menyembunyikan kekurangan jualannya. Ini yang berbahaya. Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kenapa kita harus berperilaku jujur? Karena dikhawatirkan mereka-merekalah yang akan menuntut kita ketika kita berlaku curang kepada mereka. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian, makkeda toi anre gurutta, yakko melokki padecengi assisompungetta ri padatta rupa tau, maka yang pertama harus kita perbaiki adalah diri kita. Idi jolo magello. Ripagellori kedo-kedoe. Ripagellori bateta mabberekkada. Narekko meloki pagellori bateta mabberekkada, meloki pagellori bateta mappangkaukeng, maka hal yang pertama harus kita jaga adalah al-qalbu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mammulanna dipatarakkai tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Puang iya pancajiengngi iya manenna sewwa-sewwae makkabali-baling. Napancaji essoe sibali wennie. Napancaji bosie sibali tikkae. Napancaji pellae sibali kecce'e. Kuwaitopa paimeng napancaji atuwongengnge sibaliwi sibawa amatengnge. Narekko engka atuwongeng, musti engka amateng. Makanya, ri wettunna ritanai pangulutta Ali bin Abi Thalib tentang kematian, aga naseng pangulutta Ali, "Al-mautu bab." Na iya amatengnge pappada-pada laona seddi babang. "Kullun nas dakhiluhu." Iya manenna rupa tauwe pasti naola maneng iyaro babangnge. De'gaga massangadi, tau sogi kasi-asi, tau makkepangka de'gaga pangka'na, orowane makkunrai musti melewati pintu kematian. Bapak Ibu sekalian yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Sehingga kondisi kita pada saat ini ibarat mengantri di sebuah tempat. Masing-masing memiliki nomor antrian dan sedang menunggu panggilan. Akan tetapi, nomor antrian kematian dirahasiakan oleh Allah. Sehingga de'gaga missengi antrian keberapa dan kapan ia dipanggil. Nasaba engka tu tellu sewwa-sewwa napassobbu Puang Allah Ta'ala ri sesena amatengenna rupa tauwe. Nomoro seddi, napassobbui onrong amatengetta Puang Allah Ta'ala. Sehingga de'gaga seddi muna rupa tau missengi alena tegi monro mate. Matega ri bolana, iyarega mate ri saliweng pola, matega ri pottanangnge, iyarega mate ri waiye, matega ri kamponna, iyarega mate ri kamponna tauwe, de'gaga missengi, nasaba rahasiana Puang Allah Ta'ala. Salah satu hikmah kenapa Allah merahasiakan, magi napassobbui Puang Allah Ta'ala, barakkuammengngi rupa tauwe meniti kehidupan dunia dengan tenang. Nasaba bennengngi napatallei Puang Allah Ta'ala onrong amatengetta. Misalnya si A matei ri laleng pola, saya yakin dan percaya de'na namelo muttama bola. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, napassobbui Puang Allah Ta'ala saba amatengenna rupa tauwe. Sehingga de'gaga seddi muna rupa tau missengi aga nassabari namate. Mate malasaiga, mate medduiga, mate kecelakaan-iga, mate mattengngangiga massempajang, mate mattengngangiga matinro, de'gaga missengi napassobbu Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, napassobbui wettu amatengetta Puang Allah Ta'ala. Sehingga de'gaga seddi muna rupa tau missengi alena uppanna namate. Hanya ada beberapa orang yang diberikan tanda-tanda kematian pada dirinya dan ia mampu membaca tanda-tanda kematian itu. Tetapi itu hanya sebatas tanda-tanda. Yang namanya tanda-tanda belum tentu terjadi. Mendung belum tentu hujan. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko wettunna amatengnge narahasiakan Puang Allah Ta'ala, berarti kematian bisa terjadi kapan saja. Sehingga degaga seddi muna rupa tau wedding jamingngi alena tuo lettu baja ko ele'i. Degaga wedding jamingngi alena tuo lettu minggu paimeng, uleng paimeng, apalagi taung paimeng. Bahkan malam ini kita bertakziah atas kepergian almarhum Bapak Andi Amran. Tetapi bisa saja besok malam, malam pertama takziah kematian kita. Nasaba wedding jaji umurutta matu de narapi ko subui. Dan di subuh hari dan di pagi hari diumumkan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, telah berpulang ke rahmatullah, nateppuni asetta. Pertanyaannya, jika seandainya itu terjadi pada diri kita esok pagi, apa yang sudah kita persiapkan untuk menghadap kepada Allah? Aga kira-kira pura tapassadia untuk mangolo ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala? Na degaga wedding passalama'i tauwe sangadinna pappedeceng iya pura nakkaresoang. Maka jika sekiranya kita merasa amal kebaikan kita belum cukup, maka pada malam hari ini tanamkan di dalam hati untuk senantiasa meningkatkan kualitas dan kuantitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memperbanyak kebaikan, menjadi orang yang bermanfaat, supaya menjadi bekal sewaktu-waktu kita meninggalkan dunia fana ini. Begitu pula dosa dan maksiat yang telah kita perbuat di masa lalu, maka marilah kita bertaubat. Salah satu tanda-tanda orang yang celaka adalah orang-orang yang diberikan kesempatan oleh Allah untuk melakukan kebaikan, tetapi ia tak lakukan kebaikan itu. Manusia yang diberikan kesempatan untuk bertaubat, tetapi ia senantiasa menunda-nunda untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mate matu cedde amala madeceng natiwi, nennia de nasempa tobakengi dosa nennia atassalanna. Bapak Ibu sekalian, al-insan mahallul khata wan nisyan. Na iya rupa tauwe de naleppe pole ri atassalangnge nennia atakkalupangnge. Semua manusia mempunyai dosa, semua manusia mempunyai khilaf. Kullu bani Adam khata. Tungke-tungke ana eppona Adam engka maneng atassalanna. Naikia sideceng-decenna tau punnai atassalang, at-tawwabun, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tobaki. Sebesar apapun dosa yang pernah kita lakukan, meskipun dosa kita sebesar gunung, meskipun dosa kita setinggi langit, meskipun dosa kita seluas samudra, kalau kita menghadap kepada Allah, maka ampunan Allah senantiasa terbuka bagi hamba-hamba yang bertaubat. Kalau kita taubatan nasuha, toba tongeng-tongeng, insya Allah natarima tobatta Puang Allah Ta'ala. Maka mari kita tanamkan dalam hati untuk senantiasa memperbanyak kebaikan dan senantiasa memperbanyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap dosa dan maksiat yang telah kita perbuat di masa lalu. Iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Pada ebbuko tu mennang bokong, pada ebbuko tu mennang doko-doko. Na iya doko kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala at-taqwa. Apa itu takwa? Melakukan apa yang diperintahkan Allah dan menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napapole aga napparenta Puang Allah Ta'ala, nabelai aga nappesangkang Puang Allah Ta'ala. Lise'na iyanaritu dipadecengi assisompungetta ri Puang Allah Ta'ala, nennia ripadecengi assisompungetta ri padatta rupa tau. Sehingga tasseddie tau, narekko melo salewangeng, melo salama atuwongenna lino, makkotoparo paimeng ahera, nesseri napadecengi dua sompung, iyanaritu assisompungenna ri Puang Allah Ta'ala sibawa assisompungenna ri padanna rupa tau. Hubungan kita kepada Allah menyangkut persoalan ibadah, menyangkut persoalan perintah. Nawajikiki sempajang lima wettu to massempajang. Nawajikiki puasa Ramalang to mappuasa. Nawajikiki sekke to mappessu sekke. Nawajiki pakkasiwiang haji khusus ri sesena tau paulle, mampu secara fisik, begitu pula mampu secara finansial. Kemudian yang kedua, hubungan kita kepada sesama manusia. Ini kadangkala menjadi persoalan. Mega tau magello assisompungenna ri Puang Allah Ta'ala. Madeceng sempajanna, mappuasa ko ramalangngi, napessu sekkena waramparanna, mallolesung menre tana mapaccingnge, naikia masolangngi assisompungenna ri padanna rupa tau. Makkadai gurutta, yakko madecengngi assisompungetta ri Puang Allah Ta'ala, mega amala madeceng pura dipaddeppungeng, mega amala madeceng pura diakkaresoang, nekia masolangngi assisompungetta ri padatta rupa tau, diakketaurengngi maruttungngi amala madecetta. Nasaba pangkauketta bermasalah ri padatta rupa tau. Banyak sangkutan kita terhadap sesama manusia. Pura makkutana Nabitta, "Atadruna manil muflis?" Eh sahabatku, missemmoga tege riaseng to bangkero? Sebagian sahabat menjawab, "Eh, surona Allah Ta'ala, riasengnge tau bangkero, tau mega waramparanna nalulu cappu, tau mega dui'na nalulu cipuru, tau mega tanana, mega dare'na, mega galunna, mega pangempanna, mega tana kaplinganna luttu maneng." Maka apa jawaban Rasul? Bukan orang bangkrut seperti itu. Tennia tau bangkero bangsana iyatu. Tapi riasengnge tau bangkero, ya'ti yaumal qiyamah bisalah. Takkappoi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Nateke amala madecenna, nateke amala sempajanna, sekke'na, puasana, hajjinna nennia umrana, naikia de'gaga nalolongeng sangadinna lompo naraka. Maka para sahabat terkejut. Tasseleng sahabae. Makkeda, "Eh, surona Allah Ta'ala, magi nengka naraka tawana, naliwa tu ega amala madeceng pura nakkaresoang. Massempajang wettu-wettu, mappuasa ko ramalangngi, napessu sekke'na waramparanna, mallolesung menre tana mapaccingnge. Kenapa bisa dimasukkan dalam neraka, ya Rasul?" Mappebali Nabitta, "Tongenni mega amala madeceng pura nakkaresoang, naikia masolangngi assisompungenna ri padanna rupa tau." Sehingga ri wettunna maelo riputtama ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala, nakkani ajena, aga napada makkatettongenna tauwe mangolo ri Puang Allah Ta'ala menuntut keadilan. Makkada, "Eh Puang, aja sapa muputtamai suruga iyatu tauwe, Puang." Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Maga memengngi?" Naseng, "Iyatu tauwe, Puang, ri wettunna tuo ri lino, puraka narecuang, puraka naceko-cekoang, pabbalu-balu iyatu, Puang. Naekia ri wettukku melo jokka melli golla, Nasengakka sikilo, tetapi dengan sengaja purai nakurangi takaranna timbanganna Puang demi mendapatkan keuntungan yang besar, dengan sengaja mengurangi takarannya, dengan sengaja mengurangi timbangannya demi mendapatkan keuntungan yang besar. Jadi ko lino, yakko maceko-cekoki de naissekki tauwe. Yakko mabbalu-balukki namaceko de naissekki tauwe, de naissekki pangellie. Tetapi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, napaompo maneng Puang Allah Ta'ala, sehingga manusia tidak bisa terbebas dari kecurangan yang pernah ia lakukan. Akhirnya, semua manusia menuntut keadilan di hadapan Allah. Nah, mattuntu'ni iyaro pangellinna. Makkedani malaikae, "Pekkogani carana, Puang? La dinaru wala dirhamun. Dena nalaku dui'e ripake makkumaja." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Amala madecenna namupake makkumaja." Gangkanna napake makkumaja sempajang lima wettunna. Nasaba mega pelangganna, berarti mega to tau matu mattuntu. Akhirnya sedikit demi sedikit, cappu amala sempajanna napake makkumaja. Engkasi tau manuntu. Makkada, "E Puang, iyatu tauwe ri wettunna tuo ri lino, Puang, mabbali darekka, mabbali galukka, Puang. Tapi tungke-tungke taung, samanna de napaja mesa petawunna galunna, Puang. Tungke-tungke taung, samanna de napaja mesa sappona dare'na, Puang. Makkuli-kulini ubici, Puang, makkada tanaku natu mupatettongi sappo. Nasaba tau makkepangka, Puang. Jadi, de namelo mangkalingai adakku. Makkokkoe melo na mattuntu, Puang. Melo na male appunnaku, Puang." Tongenni sijakka nala, nekia pitu lapi. Napake makkumaja sekke'na. Akhirnya zakatnya pun berkurang. Bapak Ibu sekalian, engkasi tau manuntu. Makkada, "E Puang, iyatu tauwe sahabatku, Puang. Pura minreng aga-aga ko iya. Pura minreng dui ko iya, Puang. Engka namaka palisui naiki alena mettomi accempajai, Puang. Iyakko jokkaka massingeng, Puang, nappaka mette jolopi macai. Iyarega narekko utalipongi, Puang, narekko naissengngi makkada nomorokku, langsung nabalokir, Puang. Makkokkoe melo nakasi malai pappinrekku, Puang." Napake makkumaja amala puasana, nasaba mega tau nonroi minreng, akhirnya cappu puasana napake makkumaja. Hati-hati. Persoalan utang, di dunia kita bisa menghindar. Di dunia kita bisa pindah alamat. Di dunia kita bisa ganti identitas, ganti nama, ganti KTP. Tetapi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, mohon maaf, musti kita akan mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dena wedding ritang makkada aja na waja nallupaini ro. Bapak Ibu sekalian. Begitu pula sebaliknya, narekko engka duita ninreng tauwe, engka agagatta nala tauwe, pura mappabbotting minrengngi penne silosi dua losi, nekia de'gaga napalisu. Polini melloi, makkada dampe-dampeki reppa manengngi kapang. Pa de'tagaga ulolongeng. Selama kita tidak ikhlaskan, maka kita diberikan hak untuk menuntut di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga narekko engka pappinretta, engka agagatta nala tauwe, engka appunnatta nasittai tauwe, sitongeng-tongenna de' natedde iyatu. Tapi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, diwerekki kesempatan untuk menuntut keadilan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko de' to melo hallalakengngi, maka musti makkumaja iyatu tauwe. Bapak Ibu sekalian, tetapi narekko dihallalakengngi, jauh lebih besar pahalanya. Tetapi namanya manusia biasa, saya kira sangat susah untuk melewati hal ini. Engka sitau manuntu, mega ladde pattuntuna. Makkeda, "E Puang, iyatu tauwe silessurekku, Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Magasi nengka meloko mattuntu, nasilessuremmu mua?" Naseng, "Tongenni, Puang. Iyatu tauwe kakaku, alena paling macua. Tetapi ri wettunna mate indo amboku, Puang, salaiwi waramparang maega, salaiwi mana maega, nekia alena maneng malai waramparangnge, alena maneng mongkoi manae, de'na melo mabbage-bageangngi, Puang." Akhirnya mattuntu. Ternyata namoni pale silessureng mattuntu to. Apalagi narekko tau laing memenna. Bapak Ibu sekalian, kenapa ini saya sampaikan? Nasaba jangan sampai kita merasa amal kebaikan kita sudah banyak. Jangan sampai kita merasa ibadah kita sudah baik, tetapi ternyata masolangngi pale assisompungetta ri padatta rupa tau. Maka perlu kita jaga, terutama menyangkut hak orang lain. Nasaba narekko riale appunna na tauwe secara batil, maka pasti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, engka si tau manuntu, nacappuni amala'na pura maneng napake makkumaja. Makkedani malaikae, "Pekkoni carana, Puang?" Nacappuni amala madecenna napake makkumaja. Na engka mopa tau manuntu. Aga tuntutanna iyaro? Makkeda, "Puang, iyatu tauwe langganakku, iya pabbalu baleka. Engka nengka sewa wettu mabbalu baleka bale lajang eppa 30 sebbu. Purani upaddikantong-kantongeng eppa bale lajang, nawajana 30 sebbu, tetapi sisenna mabbokoi, nittesi ceddi, Puang, pattambana di." De uikhlaskan iyaro, Puang. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Yakko makkitu, dosana na tauwe mulangngi." Ya. Gangkanna dosana na tauwe nateke muttama ri lalenna ranaka paccallana Puang Allah Ta'ala. Maka hati-hati ibu-ibu kalau ke pasar. Yakko meloki mabbalanca, yakko meloki mala pattamba, aja na naidi majjeppu. Naekia pabbalu'e jeppurekki. Diakke taureng idi ammenna majjeppu, hati penjual tidak ikhlas, di akhirat matu natuntuki, maka lebih baik cari amannya. Begitu pula narekko meloki melli buah-buahan. Nasaba mabiasa narekko wettunna lesse, wettunna rambutangnge, mabiasani majjijireng pabbalu-balu buah-buahangnge. Depa nakkada pabbalue accobaki na to maccoba. Hati-hati. Ya. Mabiasa maccobaki, lecce siki ko laingnge, de narielli. Gangkanna isappu pabbalu icoba maneng lessena, gangkanna de gaga yelli, nasaba messo toni. Labe toni cinnae. Iya. Iyarega narekko makkedani pabbalue accobaki, accobani. Tetapi iyakko maccobaki is'al, isseng ale. Nasaba mega tau maccoba, samanna megai nacobae naiya nellie. Ya. Maccoba sitengnga kilo, iya nelli siperempe kilo. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi bukan cuma pembeli, penjual juga seperti itu, harus jujur. Nasaba uppa-uppanna mabbalu-baluki. Di antara penjual yang curang adalah penjual dengan sengaja menyembunyikan kekurangan barang jualannya. Narekko mabbaluki lesse makecci, akkadaki makecci. Cuma mabiasa yakko jokkaki mangelli, nasuroni maccoba, macenni paccobana. Tetapi sisennai lisuki, makecci maneng ero maddikantongnge. Iya. Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hati-hati. Yapo narekko de nattungkai, tidak menjadi masalah. Yang menjadi masalah dengan sengaja mencurangi pembeli. dengan sengaja menyembunyikan kekurangan jualannya. Ini yang berbahaya. Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kenapa kita harus berperilaku jujur? Karena dikhawatirkan mereka-merekalah yang akan menuntut kita ketika kita berlaku curang kepada mereka. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian, makkeda toi anre gurutta, yakko melokki padecengi assisompungetta ri padatta rupa tau, maka yang pertama harus kita perbaiki adalah diri kita. Idi jolo magello. Ripagellori kedo-kedoe. Ripagellori bateta mabberekkada. Narekko melokki pagellori bateta mabberekkada, melokki pagellori bateta mappangkaukeng, maka hal yang pertama harus kita jaga adalah al-qalbu. Inna fil jasadi mudghah. Di dalam hati manusia terdapat segumpal daging. Engka sitekke daging. Narekko madeceng iyaro sitekkewe daging, meccue madeceng maneng lanro alena. Madecenni batena makkita, madecenni batena marengkalinga, madecenni batena mabberekkada, madecenni kedo-kedona jarinna, madecenni jokka-jokkana ajena. Naikia narekko masolang iyaro sitekkewe daging, meccue manengngi masolang kedo-kedona lanro alena. Ala wahiyal qalbu, issengngi tu mennang sitekkewe daging, iyanaritu atie. Hati yang harus kita perbaiki. Nasaba iyatu atie, onronna billisi mabbici, tanengengngi lasa-lasa ati. Peddi ati, sere ati, tojo ati, niagapi. Bapak Ibu sekalian, ketika penyakit-penyakit itu tumbuh di dalam hati kita, maka itulah yang menyebabkan hati kita tertutup, hati kita terhijab, sehingga tidak bisa tembus cahaya ilahi. Sehingga dengan mudah manusia melakukan maksiat, dengan enteng melakukan dosa, dan sangat sulit untuk melakukan kebaikan. Atitta perlu dipadecengi. Yang pertama, dalam hati harus kita tanamkan adalah sifat baik sangka. Madeceng nawa-nawa. Jangan suka berprasangka buruk kepada orang lain. Mabiasa engka to rita makalallai modele'na, makalallai batena mabbicara, atau ada hal yang ia lakukan yang tidak masuk logika, sehingga mabiasa mompo nawa-nawa maja ri lalenna atitta. Maka ini harus diperbaiki. Engka bali bolata, disseng jama-jamanna, disseng to penghasilanna makkada siaga siuleng, tetapi tiba-tiba mappessui oto baru. Mompo nawa-nawa majae. Kenapa bisa seperti itu, di? Mungkin, mungkin, mungkin. Nah, Bapak Ibu sekalian, hati-hati. Itu yang harus kita perbaiki terlebih dahulu. Karena apa yang kita lihat dengan mata kepala kita sendiri, apa yang kita dengarkan dari orang lain, itu belum tentu sesuai dengan kenyataan. Belum tentu sesuai dengan apa yang kita pikirkan. Nah, ini pernah terjadi pada zaman Utsmaniyah. Seorang raja yang memiliki seorang warga ahli ibadah, passempajang, pabberejama, passikkiri, dan bahkan ketaatannya ia beribadah diangkat menjadi imam. Ketika ada persoalan agama, maka ditanyakanlah persoalan itu kepada beliau. Ya. Nasaba alena na imang. Tetapi engka kedo-kedona makalallaing. Tungke-tungke pura massempajang issa, napaponcoki sikkiri'na. Yakko purani massikkiri, nasalaini masiji'e. Nainappa Nappa nalele maneng pabbalu-balu minumang mappewajue, nelli maneng minumang kerasnya. Yakko purani nelli, siagi-siagi naruntu nelli maneng. Nainappa natiwi'ni lisu ri bolana. Jadi mabiasa tassikarung nelli minumang. Natiwi lisu. Setiap malam ia lakukan seperti itu. Wenni-wenni napigau. Na engka nengka sewa wettu. Ri wettunna pole melli minumang, napaddikarung manenni minumangnge nessanni lisu. Mattengnga laleng tappa silengngo ajena, meddu'i nassabari mati di tempat. Melo'ni jokka massempajang subuh tauwe, naruntu'ni Pak Imang mate ri tengngana lalengnge bersama dengan botol-botol minuman keras. Akhirnya, masyarakat pada saat itu memutuskan untuk tidak mengurusi jenazah Pak Imam. Degaga murusui ujuna. Lesso bawang ko tengngana lalengnge. Makkedai masyaraka'e, betul-betul munafik Pak Imam. Riasenni matinulu passempajang, pabberejama, passikkiri, pangaji, ternyata parinung pale. Ya. Akhirnya turunlah Pak Desa pada saat itu. Ya. Naruntui ujuna Pak Imang, degaga melo jampangiwi. Gangkanna Pak Desa mengambil alih. Alena tiwi ujuna Pak Imang ri bolana. Purani nacemme, purani nawalung, nasempajangi, nasobbu toni. Setelah dimakamkan, makkutanani Pak Desa ri masyaraka'e, makkada magi nengka de gaga murusui ujuna Pak Imang. Maka masyarakat kembali menjawab dengan jawaban sesuai dengan apa yang ia prasangkakan. Makkada buat apa kita mengurusi jenazah orang munafik? Ya. Passempajang bawammi, pabberejama bawammi, ternyata parinung loppo pale. Buktinya meninggal bersama dengan botol minuman. Pak Desa menanyakan kepada istri Pak Imam. Makkada apa betul suamimu adalah seorang pemabuk? Tongeng moga iyaro lakkaimu parinung, apa naruntui tauwe mate ri tengngana lalengnge bersama dengan botol minuman. Maka apa jawaban istri Pak Imam? Maka demi Allah, suami saya bukanlah pemabuk, suami saya bukanlah peminum minuman keras. Tetapi iyatu lakkaikku, yakko pura massempajang Isya, napaponcoki sikkiri'na, nainappa jokka maneng nelli minumanna pabbalu'e. Yakko purani nelli, natiwi'ni lisu ri bolae. Yakko lettu'ni ri bolae, nabukka manenni passampona, nainappa natiri manenni lise'na ri WC. Yakko purani natiri maneng lise'na, congani mello duang ri Puang Allah Ta'ala makkada, "E Puang, mamuare madisikka Puang, mamuare malampe umurukku Puang, mamuare malomo dallekku Puang, barakkuammengngi weddingngi ututu babanna adorakangnge." Iye wennie de nagaga tau mabuk Puang, nasaba pura maneng welli minumanna pabbalu'e. Narekko engka tau melo jokka melli minumang, makkarani pabbalu'e, habis, kosong, nasaba pura manenni welli Puang. Ternyata niat Pak Imam menutup pintu-pintu keburukan, menyisihkan sebagian hartanya demi untuk membeli minuman keras hanya untuk dibuang. Barakkuammengngi de nagaga tau mabuk, nasaba tungke-tungke melo jokka melli minumang, de gaga naruntu, nasaba pura maneng nelli Pak Imam. Bapak Ibu sekalian, ternyata apa yang disangkakan oleh masyarakat tidak sesuai dengan apa yang dilakukan oleh Pak Imam. Jadi baja sangadie, narekko runtuki Ustaz tete botolo minumang, jangan langsung berprasangka buruk. Ya, klarifikasi terlebih dahulu. Siapa to melo moto kasi mabbiangi. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah, maka hati kita harus kita jaga dari prasangka-prasangka buruk. Nah, kemudian selanjutnya, CDP. Terakhir, ya. Alena almarhum Bapak Andi Amran telah meninggalkan kita semua. Yakko mateni tauwe dena gaga naulle papole, sangadinna mattajeng mani bawang pakkiringeng pole ri tau tuoe. Mattajeng pakkiringeng pole ri lise bolana, mattajeng pakkiringeng pole ri ana eppona, mattajeng pakkiringeng pole ri bali bolana, mattajeng pakkiringeng pole ri sikamponna, sahabat-sahabatna, termasuk idi iya engkae hadere ri lalenna iye wenni mabbarakkae. Pakkiringeng aga natajeng? Yang pertama, senantiasa menunggu kiriman doa. Tajengi paddoangeng. Paddoangeng untuk tomatewe tellung rupami bawang. Nomoro seddi, riello doangengngi barakkuammengngi ditarima lempu'i yamanenna pappedeceng iya pura nakkaresoang. Nasaba engka tu deceng natolla Puang Allah Ta'ala. Makkedai anre gurutta Imam Al-Ghazali, narekko engka tau papole deceng, tannia Puang Allah Ta'ala nakkattai, maka tattollai ri yolona Puang Allah Ta'ala. Contoh, engka tau poleta, mautto pole ri bolata. Tama wettunna sempajangnge, makkedai tau poleta, "Melo'ka jolo no masiji'e massempajang berejama, apa macawe'mi." De gaga niatta idi melo jokka mabberejama, tetapi makalallaimmi diseddiko to poleta. Nacarita ammekki matu ko lisui. Makkada mabbali bola masiji'e, dena nau mabberejama. Akhirnya dengan itu, jokkaki massempajang berejama, nasaba masiriki ri tau poleta. Sempajatta natarima Puang Allah Ta'ala, naekia berejamatta natollai Puang Allah Ta'ala, nasaba berejamatta tennia Puang Allah Ta'ala riakkattai. Nah, nasaba masirimi ko to poleta. Makanya didoakan orang yang meninggal, narekko engka pale amala pura napapole, amala mareceng, nalesse'i niatna, mammuare iyaro natarima maneng Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, riello doangengngi barakkuammengngi ripalleppi-leppiwi pappedeceng iya pura nakkaresoang. Kemudian yang ketiga, mammuare riaddampengi dosa nennia atassalanna. Nasaba asalamakenna rupa tauwe ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, narekko ditimbanni amala madecenna sibawa amala majana, narekko matanani amala madecenna, maka insya Allah lise surugani iyatu. Naekia uppa-uppanna matana amala majana, naiya amala madecenna muttama mato suruga, naekia meloi jolo dikurangiwi dosana. Pekkogi carana dikurangi? Salah satu, bahkan satu-satunya cara untuk mengurangi dosa tersebut dengan cara dibakar, ditunu pa. Na de gaga onrong attunung sangadinna koi neraka paccalana Puang Allah Ta'ala. Maka masuklah dulu dalam neraka, setelah dikeluarkan, matanani pappedecenna, nappai muttama ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dalam riwayat juga disampaikan, narekko engka tau mate, na de siseng gaga kiringengngi paddoangeng pole ri tau tuoe, de tu kasi napaja tuli natajeng essona Juma. Magi nengka essona Juma natajeng? Nasaba natajengngi paddoangenna pakkatobba maduae. Engka paddoangeng natajeng ko tu. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. E Puang, addampengi selleng oroane, nennia selleng makkunraie, to mateppe oroane, nennia to mateppe makkunraie, addampengeng toi tau tuoe nennia tau mate. Iyanaro paddoangengnge natajeng, narekko de gaga kiringengngi paddoangeng. Akan tetapi, Narekko engka ana eppona, engka lise bolana, engka bali bolana, engka sahaba'na, tuli kiringengngi paddoangeng, aga napada sibu'na tau iya engkaewe ri lalenna kuburu'e, narekko narapi essona Juma, pada melo'ni tajengngi paddoangenna pakkatobbae. Sementara sahabatnya satu ini hanya tinggal diam santai-santai. Makkutanai sahaba'na, makkada, "Magi de' mujokka tajengi barakkana paddoangenna pakkatobbae?" Maka apa jawabannya? "Buat apa saya menunggu berkah daripada bacaan doa para khatib, sementara saya memiliki anak cucu, saya memiliki ahli waris yang senantiasa mengirimkan doa kepadaku." Bapak Ibu sekalian, olehnya itu, mari kita bersama-sama mengirimkan doa kepada ale malebbina almarhum Bapak Andi Amran. Afdalud doa suratul Fatihah. Silebbi-lebbina paddoangeng iyanaritu surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan bacaan surah Al-Fatihah kita menjadi kado dan pemberian terbaik untuk almarhum pada malam hari ini. Adapun pendapat saudara kita yang mengatakan, aja namubacangeng Fatihah tau matemu, aja namupatemmekengngi Akorang, nasaba de gaga lettu iyatu. Saya kira pendapat seperti itu tidak perlu kita perdebatkan, tidak perlu kita perselisihkan, tidak perlu kita besar-besarkan. Nasaba narekko melo dappangewangi lettu kame lino, de gaga paggangkanna, de gaga cappa'na. Nasaba magai? Nasaba engka maneng akkatenningenna tau panrita maddioloe. Solusinya adalah cukup kita melakukan apa yang kita yakini. Kalau kita yakin bacaan Al-Quran itu sampai, maka kita bacakan. Tetapi kalau kita tidak meyakini, tidak perlu kita bacakan dan tidak perlu kita menyalahkan pendapat saudara-saudara kita yang melakukan. Bapak Ibu sekalian, yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan pada kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat, diamalkan dalam kehidupan sehari-hari kita, terutama alena mabbicarae, dan mudah-mudahan paddimonrinna almarhum diberikan kesabaran, ketabahan dalam melewati ujian yang diberikan Allah kepada kita. Mudah-mudahan ada hikmah yang mulia, ada nikmat yang besar yang telah Allah persiapkan di kemudian hari. Amin ya rabbal alamin. Bila ada tutur kata yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, mohon kiranya dimaafkan. Sekian dan demikian. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.